Ял хуҫалӑхӗнче тупӑш туса аталанма майсем ҫулран-ҫул анлӑланса пыраҫҫӗ. Ку енӗпе патшалӑх грантсем уйӑрса пулӑшать. Ҫавна пулах сыр тӑвакансем, пулӑ ӗрчетекенсем йышланнӑ. Вӗсенчен пӗри Алексей Андреев фермер. Ун патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Алексей Андреевӑн фермер пулас шухӑш 10 ҫул каялла ҫуралнӑ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухсанах вӑл грант ҫӗнсе илнӗ. 1 миллион та 100 000 тенкӗпе мал ӗмӗтлӗ каччӑ ӗнесем туяннӑ. Халӗ унӑн хуҫалӑхӗнче 15 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Сӗтрен вара сыр тӑваҫҫӗ. Юр-вар тирпейлемелли цеха иртнӗ хӗлле хута янӑ. Йӑлтах перспектива грант шучӗпе. Унсӑр пуҫне фермер шкулӗнче ӑсталӑхне ӳстернӗ. Халӗ кунта кашни кун 25 кило таран ҫичӗ тӗрлӗ сыр хатӗрлеҫҫӗ. Халь ӗнтӗ в основном эпир хатӗрлетпӗр ҫемҫерех сырсене ӗнтӗ. Вӑл быстрый ӗнтӗ окупаемость, быстро оборот ӗнтӗ и кисломолочка тоже. Малашне ӗнтӗ полутвердый сырсене ӗнтӗ пысӑкрах объемсенче тума тӑрӑшасшӑн. Ҫамрӑка тӑванӗсемпе юлташӗсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Амӑшӗ уйрӑмах тӑрӑшать. Цехра пилӗккӗн ӗҫлеҫҫӗ. Пурте таврари ялсенчен. Хӑш-пӗр чухне сыр пиҫсе ҫитнине тӗрӗслеме ҫӗрле те тухса килме тивет. Сырӑн хӑйӗн процесӗ те пӗринте вырӑсла каласан уйрӑмлӑхӗ пур. Каждый хӑшин температуринчен те килет унта, закваскисем килеҫҫӗ, ҫавӑнтан уйрӑмах килет. Мӗн кам ик эрнере пулать сырӗ, хӑш-пӗрисем уйӑхран, виҫ уйӑхран пулакан сырсем пур. Пӗр кун пӗр кунтах пулаканни пур. Вӑл ӗнтӗ самай ҫӑмӑл сыр, адыгейский шутланать. Ӑна халь ӗнтӗ пурте пӗлсе ҫитрӗҫ пуль, вӗренсе ҫитрӗҫ пуль халь тумашкӑн. Кунта кӑткӑс рецептлӑ ятарласа кӑвакартакан сыр та хатӗрлеме вӗреннӗ. Ӑна ыйтакан та сахал мар. Продукцие ытларах хамӑр патра ҫавӑн пекех Мускавра сутаҫҫӗ. Малашне ӗҫ калӑпӑшне ӳстерсех пырас тӗллевлӗ фермер. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Нӑрвашри Евгений Новиков пулӑ ӗрчетме пуҫланӑ. 2019 ҫулта ҫӗр лаптӑкӗ туянса тӑватӑ бассейн туса лартнӑ. Ун хыҫҫӑн 2022 ҫулта «Перспектива» грант пулӑшнипе вӗсен шутне ал тӑватта ҫитернӗ. Халӗ кунта тӗрлӗ ӳсӗмри пулӑсем ишсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫулталӑкрисем, виҫӗ-тӑватӑ уйӑхрисем. Шывӗ пӗрмай пӗр пек, пилӗк градус ӑшӑ тӑрать. Пӗлтӗр кунта 22 тонна ӑрка ӳстерсе сутнӑ. Евгений Геннадьевич пӗвере те пулӑ ӗрчетет. Унта вара вӑлтапа ларма юрать. Малашне туса илнӗ продукцие консервӑласси пирки шухӑшлать фермер. Пулӑ тирпейлемелли цеха ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтересшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.